Tere õhtust! On 22. oktoober ja te vaatate Tallinna uudiseid. Alustame täna väga olulise teemaga Tallinna linna jaoks ja see on Tallinna linna võimu koalitsiooni küsimused. Just praegusel hetkel arutavad Sotsiaaldemokraatliku erakonna ja erakonna Tallinna piirkonna juhatused Keskerakonna ettepanekut alustada Tallinnas koalitsioonikõnelusi. Meil on stuudios Tallinna linnapea ja Keskerakonna esimehe asetäitja Mihhail Kõlvart. Tere õhtust! Tere õhtust! Te olete arutanud mitmeid variante, kellega koalitsiooni luua. Te tegite selle ettepaneku sotsidele. Miks? No, alustame sellest, et arutelu tõepoolest oli väga sisuline ja laua peal olidki erinevad variandid. Täna me lähtume sellest, et meil sotsiaaldemokraatidega on ikkagi sarnane maailmavaade. Ja see tähendab, et meil kindlasti on lihtsam operatiivsemalt panna kokku lepingu ja alustada tööd. Ja praeguses olukorras see kindlasti on väga tähtis, et me ei kuulutaks aega väga palju läbirääkimisteks, vaidlusteks ja saaksime alustada tegevustega. Kas see otsus Tallinna nõukogus tuli ükshäälselt? Ja, otsus tõepoolest oli ühine, aga enne seda meil olid erinevad nägemused. Kas sotside ja Keskerakonna programmides, millised on suurimad ühisosad? No, mulle tundub, et kõige tähtsam, et meil on ühine arusaam, et avalik sektor peab omama saaset vastutust inimeste eest. Nii süsteemselt, igapäevaselt kui ka kriisi ajal. Lihtsate sõnadega kirjeldaks ma seda sellisel viisil, et me peame olema valmis inimesi aitama. Ja see vajadus kindlasti praegu süveneb. Just kriisist rääkides, siis see on täna kõige tähtsam küsimus. Mida teie meelest tuleks teha teisiti kui tehti eelmisel talvel? No, tegelikult me peame olema valmis, et olukord tõenäoliselt on veel raske, sest tegemist ei ole ainult COVID-i kriisiga, vaid ka elektrihinnatõus, gaasihinnatõus ja võib-olla küttehinnatõus. Et see kõik kindlasti kriisi süvendab ja see tähendab, et linn peab olema rohkem valmis inimesi aidata ja kindlasti see tähendab ka suuremat ressurssi olukorras, kui hinnatõusud mõjutavad ka linna eelarvet. Mida te arvate sellest, et sotsid on lubanud, et võimule saades kehtestavad nad 4 päeva kestva töönädala ja kodaniku palga? No, huvitavad mõtted igal juhul, aga selliseid projekte saab ellu viia ainult riigitasandil. Praegu toimusid munitsipaalvalimised, ja neid teemasi saab arutada 1,5 aasta pärast. Eesti Päevaleht väitis, et koalitsioon sotsidega süvendab kriisi valitsuses. Kuidas teie hindate, kas koalitsioon sotsiaaldemokraatidega või Reformierakonnaga mõjutab olukorda valitsuses? No, mulle tundub, et meil praegu ei ole aega poliitika tegemiseks. Me praegu peame tegusema väga sisuliselt, nii riigitasandil kui ka Tallinnas. Et ma saan aru, et poolest erinevad koalitsiooni valemid erinevad moodi mõjutavad nii riigivalitsuse perspektiivi rääkimata Tallinna linnast. Aga täna siin ja praegu meil ei ole aega selleks, et mõelda ja kalkuleerida poliitilist perspektiivi. Me peame tegelema kriisiga. Millal selgub lõplik otsus, kes hakkavad Tallinna linna juhtima, kas täna õhtul 8? No, täna õhtul meie võimalikud partnerid peavad otsustama, kas nad üldse istuvad meiega laua taga. Ja kui see juhtub, siis me võiksime püüda nädala jooksul neid läbirääkimise lõpuni viia, kui see õnnestub ja mingi tulemusega välja tulla. Suur tänu tulemast ja edu läbirääkimistel! Aitäh!
Jätkame tööjõupuuduse teemal. Üle Eesti on mitmeid valdkondi räsimas personalipuudus. Kolmandas kvartalis avaldasid tööandjad 16 000 tööpakkumist, mida on 54% rohkem kui eelmisel aastal. Tallinnas on kõige enam tööpakkumisi teeninduse, müügi ja ehitussektoris. Tööturu olukord Eestis on raske ja paraku läheb aina keerulisemaks, kuna töötajaskond on vähenev, kuid tööandjaid tekib aina juurde. Tööpakkumisi on väga palju juurde tulnud just mehaanika tehnika, tööstustootmine, aga ka ehituskinnisvara ja loomulikult IT-sektorisse. Et kui me vaatame siin näiteks 2019 aastaga võrreldes, siis kõikides nendes valdkondades on kusagil 50% rohkem tööpakkumisi. Tallinnas on töötute arv viimase kahe kuu jooksul vähenenud 2000 inimese võrra. Siiski on sügisperioodil tulnud nii palju tööpakkumisi, et inimestel on võimalus valida ning paremat pakkumist oodata. Palju mängib siin kohal rolli ka tööandja atraktiivsus. Ühelt poolt ma julgen välja tuua see, kas tööandja paneb kuulutusse palga, nii kui palk on kuulutuses ja see palk on vähegi konkurentsivõimeline, kandidaate tuleb. Kui isegi see palk ei pruugi olla konkurentsivõimeline, kui sinna kuulutusse on kirjutatud, mida tööandja pakub, millised on need tingimused, kas ta nagu mõtleb ka selle töötaja peale? Kohe on kandidaate rohkem tulemas. G4S on üks nendest ettevõtetest, kes tööjõupuudust teravalt tunneb. Ettevõttest on hetkel puudu 76 töötajat, enamik neist Tallinnast. Kui mõtelda, mida nagu teha, ega siin ongi see, et kui on võimalik kasutada tehnoloogilisi lahendusi, et teha ära töö tarkade masinatega, mitte inimestega, et see on üks võitmesena. Või kui ma räägin ka meie G4S-i näitel, siis näiteks tehnikute puhul on panustame hästi palju tegelikult just järelkasvu ja tuleviku. Nii et juba koolist võtame endale noored endale praktikale ja läbi väljaõppe ja sellise koolituse kasvatame endale siis tuleviku spetsialiste. Kõige suurem puudus Eestis on endiselt tippspetsialistidest ning oskustöölistest. Ettevõtted püüavad konkureerida palgaga ning kahe aasta lõikes on juba näha 13% palgapakkumiste tõusu. Töötaja soovib aga ka lisahüvesid. Näiteks täna on väga keeruline värvata kontoritööle ilma kaugtöö võimalust pakkumata. Esimese kahe päevaga on neljas linnaosas COVID-19 nõustamise vaktsineerimispunktides käinud end vaktsineerimas 336 inimest. Neist 237 said esmase doosi ja 53 tõhustusdoosi. Tallinna linn pakub inimestele mugavat võimalust saada nõustamisteenuste soovi korrale end samas ka vaktsineerida. Tallinna linnaosad jätkavad tasuta meditsiiniliste maskide jagamist paljulapselistele peredele, üksikvanematele, pensionäridele ja sissetulekust sõltuvad toetust saavatele linnlastele. Tallinna linnaosad jagavad paljulapselistele peredele kaks pakki ning üksikvanematele sissetulekust sõltuvad toetust saavatele linnlastele ja pensionäridele ühe pakki meditsiinilisi maske. Maske jagavad linnaosa valitsused koha peal. Võib öelda, et koolivaheaeg on kätte jõudnud. Paljudel peredel on tehtud juba reisiplaanid olukorras, kus koronaviirusesse nakatumine aina kasvab. Sihtasutus Tallinna kooli tervishoidega soovitab, kui vähegi võimalik, võiks välismaa reisi ära jätta. Vaheajal on hea viibida palju värskes õhus ja teha seda koos perega. Tallinna linnas toimub palju just koolivaheajale planeeritud koguperüritusi, mis aitavad lõbusalt, samas ka turvaliselt vaheaega nautida. Kooliõed soovitavad sel sügisvaheajal välisreisid ära jätta ning veeta võimalikult palju aega väljas värske õhu käes liikuda ja mängida õuemänge. Kuidas sina plaanid enda koolivaheaega veeta? Mina plaanin niimoodi veeta. Minul toimub laager. Laager läbi saab, siis ma lähen enda vanaisa vanaema juurde. Ma lähen laagrisse. Mis laagris? Rakett 69. Paljud huvitegevused ja linnalaagrid ongi just värskes õhus viibimise fookusesse võtnud. Ka Tallinna loomaaia linnalaager tahaks lennata, mis toimub 25. ja 26. oktoobril. Selle aastal ongi teemaks linnud ja putukad. Ehk siis üks ühine tunnus on nendel üldiselt see, et nad kõik suudavad lennata. Kõik tegevused planeerimegi nii, et need oleks lõbused, mängulised, vaheldusrikkad, aga samas ka harivad kindlasti. Koolivaheajal avatakse pealinnas ka sportliku seiklusmängurajad Pirital, Nõmmel, Lasnamäel, Vanalinnas ja Põhja-Tallinnas. Seal on sellised virtuaalsed punktid kaardil, mida nutiseadmega saab siis mängida ja kui sinna punkti jõudes, siis avaneb üks selline sporditeemaline küsimus. Siin Vanalinnas küll antud juhul sellised kultuuri- ja vanalinna teemalised küsimused, siis tuleb nendele küsimustele õigeid vastu.
püüad leida punkte koguda ja nii-öelda siis natuke nagu siukest harivat meelelahutust saab selle läbi selle teha. Huvikeskus Kullo korraldab lastele aga looduse ja keskkonnaõppe teemalise matka, mis toimub Suhkrumäe radadel vaheaja laupäeval 30. oktoobril. Kohtutakse kell 12.30 Lauluväljaku mäe väravate juures. Matk kestab umbes 1,5 tundi. Ja oodatud on kõik kooliõpilased üle Tallinna, hoolimata siis vanusest. Juba homme 23. oktoobril kell 11-14 kutsub Tallinna loomaaed vaheaja algust ning rahvusvahelist lumeleopardi päeva tähistama. Kogu järgneva nädala vältel pakub Tallinn lastele suurel hulgal erinevaid huvitegevusi ja kümneid linnalaagreid. Ja nüüd vaatame üle, kuidas kujuneb meie ilm 3 päeva jooksul. Ette ruttavalt võib öelda, et torm veidi taandub. Ööl vastu laupäeva on pilves ja vihmane ilm. Puhub lääne ja loodetuul 8-12, puhanguti 15, enne keskööd kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-3 kraadi. Päeval on pilves ja vihmahoogudega ilm. Puhub loode ja põhjatuul puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Pühapäeva öösel on muutliku pilvisusega ja sajuta ilm. Puhub loodetuul 4-7, puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+2 kraadi. Enne lõunal on taevas selgem, pärast lõunal pilvedega kaetud, aga sajuta. Õhtul suureneb vihmavõimalus. Puhub läänekaare tuul 2-5 meetrit sekundis. Sooja on 2-4 kraadi. Öösel vastu esmaspäev on enamasti pilvesilm. Vahetevahel sajab ka vihma. Sooja on 3-6 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ja suuremas sajuta ilm. Puhub edelatuul 6-10, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Tallinn kinnitati 2024. aasta The Tall Ships Races regati sadamaks. Rahvusvaheline purjeõppeorganisatsioon kinnitas, et maailma suurima regati purjelaevastik jõuab Tallinnasse 2024. aasta 11. juulil ja jääb sinna kuni 14. juulini. Tavapäraselt osaleb The Tall Ships Race Läänemerel toimuvatel regattidel vähemalt 100 purjelaeva ja purjekat. 2024. aasta võidusõit saab alguse 27. juunil. Meie tänane uudistesaade on sellega lõppenud. Rahulikku õhtut teile! Ilusat nädalavahetust ja näeme esmaspäeval kell 18.45.